Atuh muni gini. Gua. Udah. Ih, gua nyamperinnya jauh banget. Tapi nek. Ulur atuh ulur. Lur. Lur. Bongkot sama gua nih. Ayo. Bebek. Bebek kan. Mampus. Bebek. Mampus dia. Terus. Apa tuh? Terus. Mampus serap dia. Hei, serap. Duduk dong. Tinggi lagi kak. Tinggi lah tuh. Ayo. Mana ini harus lancung? Ulur apa ulur? Tinggiin baik gua. Nanti tinggi ke tengah. Ah, dong. Mana ini? Elap lo. Bete gitu. Naikin lama banget. Ngeliatin lo sama orang belakang. Suruh tinggi gitu ya. Yuk. Ya. Ay. Konyol. Konyol. Dompet bebek. Aku ya. Sama bener lagi. Terpegangin tuh nih. Sono. Oh. Iya. Santai. Panjangin udah no no. Aduh tinggiin aduh, ini pendek amat sih mana. Bebet, bebet man. Bokot sama gua. Mampus. Oh. Nelap lagi becong. No, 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 tinggi no. Boh. No. Boh. Anjing licong. Ulur itu. Ulur. Ulur bego. Itu berlari. Ah. Ih, ulur cong. Diem-diem atuh kaki lu. Ih. Malah. Ih, cepetan apa? Diem-diem kaki lu. Ya, kurang cong. Dah. Oh, mampus dari telap no. Wah, panjang banget lagi. Iya. Makan ulur cong, ulur. Cepet lagi gua bolong ini. Satu deh. Yang mana lagi? Lah. Lah. Sebentar lu nyampe no. Man, lagi mana? Depan no. Pendek bener dong. Gila kali. Udah bebet, tuh bebet. Siapa sih itu? Pendek bener kok ngomong naik. Gila. Lah. Berarti bener sono. Tinggi itu. Lah, cepetan. Bokot bego rasanya. Tur, pegangin tur. Udah tuh bang. Ntar dulu, main pendek aja dulu. Tenang aja tur. Ini ada bocah nih siapa nih? Oh, gua angkat kali gue ini kayaknya nih. Si Debleng itu mah. Debleng? Iya. Jangan gitu. Kalau niat nonton naikin atuh lah. Tangan udah habis dia. Iya. Gua bongkot sama ini. Siapa ini? Bocah main lahan sih gini baik. Set. Tur, lu lihat nih, jauh sini. Ini sono, suruh tinggiin gitu. Main pendek bener. Ay, main api tuh, gitu. Aduh si Debleng ini. Oh, main pendek banget. Bang. Debleng. Dia lah, tinggiin lo. Tinggi banget ini. Oh, iya. Ayo, oke, gua. Jangan sampai habis ini kan. Kebar kayak begitu. Siapa yang main? Ramon. Pegang ini. Lu tuh bilang ninggiin. Mana masih gini banget tuh. Nih, ngulur dia nih tur nih. Petatan, petatan. Dulu, belum. Petat. Pak, mampus lu. Ulur. Stop. Buru. Ayo, stop. Stop. Oh, putus no, Deno. Ulur. Nah, putus lagi tur. Pegangin tendangnya. Coba. Elap dulu dong. Lalu, mana pendek begitu? Ah, gua mau ngajar. Ih, jangan jatuh lah yang gua ini. Gua. Bokot lo. Kalau gua habis. Bubar lo. Sial mantra lu. Ampun, gung bocah. Rame banget. Yang kecil molek, yang kecilnya.